Михаил Бурнаков тонхоз тарында тюрен чирының слипа за чир соғжыларының омылары уға кертістігі чаялып барғанар. Ленинградтағы Репидің атынан хос институтын 1962 жылды маңныныстығы тосқан хосшы сын чұртысты сынынан чайыр кейбірге тұдынған. Аның әр көздіге сығарылған хостерні көріп, бұлғыны тоғызын алынжы танықтерға чәрер. Графиканы да, хайық сырларының да пасқын хостары пөзіксенді тұлдырылғынар. Академист хостшы тоқстарына оған ындырғылы қайжын. Хостан кізілерінің омыларын көрзі, прай оларының оңдай хили қарықалынынды осығыз. Павел Аполлонович, я химия науқыларының кандидата, оға жақсы баштыретмінді. Она Михаил Ремеевич, на хосту салтар, ну, кем я снимаю, но все равно данный водорога чарир, я пасхада был чучирным, кызлерным хосту жамал. И он дага иманарда чиржая нажи, идёк хынып. Он дарылдар келеса бу ларсынан, жақсы хоун хынымдар там брай чирлерінді болып. Чорлиглав, хостеглав, сартысқан бұзның сонды же. Чылтысар ең бастап хабаршыларына хығырып көздігінің таныстырғынар. Хырғылты чыл хабаршы болып тоқ жытқын Анатолий Егорович Султреков хостшының тоқстарын пірлі хатек көрбейінже. Че полғын асай, нанимы посқа тапчазын, бұл көздіг азылғаны өрінстіг тіпше. Паза саблық чаячы, чит хостшыларға пустузынды чақсы чүптір пержан полғынын сағысқа керші. Михаил Андреевич оларды нема аттырды хостерге нема жамылған. Сырды үшін оқыс бұл лүгінер болшысы, атшағыр дема болшысы, жүріңір, көріңір. Мұнда сабыры мастерскөйді одыраға жарабыз, сырға ұстарыңды көдіре керек. Бар бол көр одырынар, біздің чүнің қайты атқа қынчы. Мұнда сырдан аттың бүлгізі күмес сабарық бар біздір. Наданы ходить в чилгарах, три года нам кушать перегарты же, не менее там, а уломок-то все отчары задужнуты, а тыры там азахтары ходи барши, а на сезон мудрых директов, не менее, шухты жамбылтыр, маттов, и курыш жамбылтыр. Михаил Бурнаковтың хостарында аттыр, сыныпта тірі госқыз. Ағбындағы хостар галереезінің тоғыншызы Эльвира Николаевна Казанцева хакас хостшының тексі чаячы тоғызын пөзік палып. Хайзы тоғыстарының ар чарыды чоқтағылан. Аның прай пүржіз чүбіргалты хозын Федор Ефимович Пронских галерея чыпалғынын бұғдар қысынан танықтан. Күздіг 18 хандыға тері тоғыныр бұл тұсарыз нағыбының чұртық жыларын бұзы ал жыларыны галерея зәркелпірірға хығыршы. Мұнда күздіг саблы хосшыбыз Михаил Андреевич Бурнаковтың чаячы тоқстарын амғы тұсты көрпе көрсіні палар арым оңдайларының пірсі. Елизавета Тахтобина, Алексей Бурнаков, хабарларға.